Nilihin pen Karbi ngorat do ana pansitami Adap Pini kardom nang pajeriglu kardom. Pini Adap Abirta long pen nili sa milubika rong hampi. Aprang si Birta happy. All Party Hills Leader Conference atumpen mass joining kam sexidul awareness program ajai me kedeng pon. CPIML asai hemalong Pini Student and Youth Leadership Training amai pi kedupon. Holy Cross School adungalong basma tehem konglong ahir intang rak pen kachingkoya dimalong amad inur apran kedamnang. Dongkamukam Stadium Patu Klamalong Assam State Premier League ke Patu ke Pamanpon. Non Birtang ton pen arjupon snack. CPIML asai hemalong Pini Student and Youth Leadership Training amai pi kedupon. Kedamtang tarik plianar lopor malompen CPIML asai hemalong Student and Youth Leadership Training amai pi ke padupon. Bang solong non ke klem ponji laki computer class ke padupon jiaphan sitami bangso amai along chingwai pon. Lapen labang so mai along ke Japon lin abang ake hai Ruby Kumar Phangcho lapen ari sangho tumpen pen cherap chitudun. Lapen bang so mai along pinang an amuluk chetong dun ringti. Bang so long ka chetong dun SYJ asong atum sita chetong dun pusi pherang ke tumalong lamthei chethan pon. Lapen puthot Ruby Kumar Phangcho long ka cherap dun ari sangho atum pherang ke tumalong nang ke jai dun alam theke lapu hendo. Non nangkele GMP election na pharman along pen kachipati dunji lapen ke Karbi long radaphan man kachesong pidunji aphansi chisik dinglo. Athe non ke chari bom abi JP atum ke chari chok che thepik usi pherang ke tumalong lamthe nang che thandun. Difupen Rostom Hanse Kirimdun Abirta. News Report Public TV Karbi long. Missionary Youth Association, SYJ, Student and Youth for Justice, KSA, Karbi Student Association, Song Pli, Peneletum Pini, Netum Office Society Hamlong, Netum Leadership Training, Mate Political Class, Netum Ladak, Adopon Popusinon, Chisipon, Ladak, Netum Teacher. Partido, Nelitum Comrade Ruby Kumar Phangcho law, Comrade Milasis Bose law, Nelitum Aisa National President law, Comrade Protimai Mate Aikwa Amripi law, Comrade Onloi law. From CPIML Operation Long, Standing Committee Member Long. Then Pini Nelitum Ladak Political Class Mate Leadership Training. Nelitum Binangko Kati Banke, Laloze, Nelitum Student and Youth. Nelitum Strongly. Ladak Nelitum isi ideology Kirip Tanglo, there is Nelitum Marxism. There Karl Marx alangli ideology Nelitum Rimpen. Itum dikhe pan kirung ponangi ya chisong se bolote chunche asukot haksi nele tumbake darak ini political class long padopon ko happy an ponlo orte tapening jod of mastan me prangsi nili SYJ register kadon ko jod nili dak Bogayam district secretary lo SYJ alo pinili tum dak SYJ pe nang chatong nun ke dak la leadership training ala pen la Hoi nang achari di masin tim ke bang lo la penili tum kaduk ka vel dak 21 do SYJ pen ke bang la sinili tum kaduk ka vel istamela leadership training bang ke la solong kachari dun ke nang sot kumathasi ke bang lo athe nitum leader ke man ke joy ke gali la si leader chipanji proti nitum kachari dun ke nang sot la si dili tum asong SYJ pen ho 2012 seng lo pen tamili tum CPI along si relationship do la si non ke bang di langan di soni do Panel sudah tu mungkin kasih lihat di one paling jelas, lapan hari sebelum terjadi pelak padang.
All Party Hills Leader Conference atum pen mass joining kam sexidul awareness program ajai me kedeng pon. Nijang Karbi anglong 5 nong rongkhang constituency angkang borthoi sopathu aklama long APHLC sexidul awareness program ajai me deng pon. Bangso ajai mek along aluhi sarpo manping pen APHLC amai pujon ingti kathar angtong ingti kathar Samson Teron sarkiri rongphar Bikram Hanse Rita Kamsapi lapen klem rapet doan atum chitongdon. Bangso along 5 nong rongkhang constituency APHLC amai pu jon ingti kathara hin pen si me chari ponlo. Bangso along kibangji MP kang waya hut sitami APHLC asong penjon ingti kathar si thordun po. Lasi Karbi anglong arat doan sita kibangji MP election kilika hut jerap chito dunji aphan lapen koson pensi song chipahai ponji ma rat athengno than pachini tekang. Lapen bangso ajai mek along ong dung amuluk Amithang asong pen COC APHLC asong along preng jam asong atum chipa og dundunti. Bangso long don sarikuri rakithom atum chipa og dun pusi APHLC mai puja ai kathar pen nang than pachini dun. Waithat lang so pen Rustam Hansi report Public TV Karbi anglong. Forest alama bangke nitum lata ningjelo ye ka point na bangke lage bang officer se ka point show cause notice pigi polote arona teng benke ko madma ka point hala fansi show cause notice pinai non ge hala ke join dun fan show cause notice pirong lage law teng ben ka lilo lage illegal lage so na show cause notice ke illegal lage aron re pen lo lage ke claim lagi ke chok ke the loga chini ne posi CM ta soni claim lu la si sona CM ke tum end verlo te chok chelo lagi aku itu ma khaisi vi rong po la pen ke hala puthakta kam ke long du na tum anta Karbi si Karbi ong nei lo ane Karbi phan ka chu plung ya kam pe pot claim re hala 1345 teachers appoint lo halada Karbi atum inglong so tum bang trok kebra hinivet ande hala 1283 upon people klung blede hala tunge sikhido la teng beng arondre pen ke hala ke di illegal gen hala ke people of klung blede hala tum hansi sokos notis ki pinang ji la hello Holy Cross School adungalong basma tehem konglong ahir intang rak pen kachingkoya dimalong amad inur apran kedamnang. Pini pai ketom pham kuru arni Dimapur pen morabari kacheleng bas kopai kelang no ajok Holy Cross School adungalong ahir intang rak pen kachingkoya ajok inur apran kedamnang. Bukulia Police Station ke parlo langkang bo Holy Cross School adung krongpli atowar along bas kachingkoy ajok inur apran kedamnang. Lapen bas along kachithap dun atum pinangan atum ki ahir intang rak pen arengahu sudun lo lapen apran ke dam juya bang piamen arong lapen amen ke berta ke tok bom ahut bang thekpon long lilang kachingkoy aphin bas alakha laki AS 02 DC 3204 henlo Dimapur pen bang bom ahut Abbas katewar kipa chat uwa joksi Holy Cross School adungalong chingkoy phin non amat ke bukulia raikom sai khia tum ahin pensi chipari dengpon গাড়ি তো কোট রাইছে গাড়ি তো ডিমপুর রাইছে মোরা বলি যাব তো গাড়ি তো আপনি মানে মানে রিজার্ভ হইছে না ভাড়া না ভাড়া আছে মানে কিমান জন মানুহ মান আছে গাড়িৰ ভিতৰত সিট কেপাসিটি ফুল আছে পুৰা ফুল হৈছে ন
ইয়াতে মানুহ মৰিছিলে নেকি এজন মৰিছিলে ন এতিয়া কি ক'ব গাড়ীটো বহুত স্পীডকৈ আহিছিলে নেকি স্পীডত আহিছে স্পীডত নাহিলে হয়তো স্পীডত আহিছে নহ'লে বা ড্ৰাইভাৰটো বনি গ'ল নহ'লে বেলেগ কোনো গাড়ী চাড়ী একোৱে নাছিলে কিন্তু ড্ৰাইভাৰটো কিবা নিচা কৰিছে নেকি নাই তাত পৰা ডিমাপুৰ পৰা আহোঁতেও স্পীডত আহিছিলে নেকি নাই সেইফালে বেয়া ৰাস্তাখিনি অঁ Klarjir Katharpi Miss Northeast India Avinar Anong I Kachipalong Dun Guwahati Arong Supialong Kepadopon Miss Northeast India Along Karbiang Long Aphan Kachipate Dun Klarjir Katharpi Kehayanong I Chipalong Dun Si Karbiang Long Aphan Nong Mi Wan Pilo Klarjir Katharpi Lake West Karbiang Long Bitung Ring Thama Keparlo Nong Tu Karbirong Supi Harsing Kathar Lapen Debika Kropia Supi Alangli Kachipate Ke Haidun Lake Miss Northeast India Dongka Mukam Pen Rangsina Ingti News Desk Report Public TV Karbiang Long Dongkamukam Stadium Patu Klamalong Assam State Premier League ke Patu Kapamanpon. Patu ini pai po arnigang sam Dongkamukam Kasa Stadium Patu Klamalong Assam State Premier League Kapamanpon along Alhisar po manpen Kachetongdun Ake Hai CM Dr. Tuliram Rohang MLA Dorsing Rohang EM Amar Singh Tiso MAC Lapen Board Chairman Atunta Chetongdun Bangsu ke Patu pon laki Karbianglong Morning Star Lapen Jorhat Town Club ang bongsi Patu Ponlo. Bonta lahin hin takithek kachedai koejok goal 1 by 1 ansi goal chethapung chalo. Dongkamukam pen Rangsinang T News Report Public TV Karbianglong. Pini Sodak Dak Abirta bang gila po ang sekang toninglo. Kado kawe fans na me do me thak me kardo.